Okay, welcome everybody, מען האלט סימן שין וו, א פרייליכן פורים, האלט סעיף י ג. So, try to hurry up, נישט אויסלערנען צו סאך איבעריגע זאכן, די עולם יאגט זיך אביסל אהיים. Okay, בעצם דארף מען זיך פרייען אז we have עפעס א זאך אז מען מוז לערנען היינט. שוין, עפעס עפעס וועט מען זיכער לערנען. זאגט דער הייליגער מחבר י ג, להכריז בשבת על קרקע הנמכר, אויסצורופן אויף קרקע אז מען פארקויפט די קרקע, שכל מי שיש לו זכות עליו יבוא ויגיד, ואם לאו יאבד זכותו, אסור. אויב א מענטש, מען רופט אויס אזוי, ס'הייסט, ס'איז געווען אמאל, ס'איז נישט געווען קיין WhatsApps אדער די אלע פלעצער ווי מען האט אויסגערופן אז מען גייט, אז, אדער any type of way ווי מען קען כאפן מענטשן אדער די titles אדער די אלע זאכן, וואס האט מען געטון? מען האט אויסגערופן אפאר מאל ווען ווען מען האט זיך צוזאמגענומען אז איך גיי, מענטשן גייען פארקויפן, אז דו האסט א זכות, you have a lien on די קרקע אדער anything, קום קום שריי, קום זאג אז עס באלאנגט פאר דיך. וכן אסור להכריז ביין בשבת דהוי מקח וממכר, מען קען אויך נישט אויסרופן אויף וויין אז דער איינער דער און דער פארקויפט וויין אין שבת, ווייל דאס איז א פראבלעם פון מקח וממכר, משנה ברורה גייט אויסשמועסן אז אויב ס'איז מענטשן דארפן דארט גיין צו קויפן וויין ווייל זיי האבן נישט אויף שבת און אויף יום טוב, דעמאלטס איז עס וויכטיגער און ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון מקח וממכר הייסט עס אזוי ווי צורך מצוה דעמאלטס מעג מען יא. זאגט דער משנה ברורה נ ג, להכריז בשבת, להכריז שיש בבית למכור או להשכיר בקושטנטינא נוהגין היתר, אבל בתשובת הגאונים אוסר אפילו בשל הקדש ושל יתומים און מ'טאר נישט. ואם לאו יאבד, אויב א מענטש, אויב מען שמועסט אויס די ווערטער אז אויב דו קומסט נישט גייסטו פארלירן דיין זכות, איז דווקא בכהאי גוונא אסור דהוה כדן את הדין, דווקא ווייל דו שמועסט אויס אז כאילו דו גייסט דא ער גייט פארלירן זיין זכות, דאס מאכט עס שוין פאר א דין, דאס איז א פראבלעם, אבל אם מאכט עס סתם, כל מי שיש לו זכות, יבוא ויגיד, אף על פי שיש לו תקנה באי שאם לא יגיד בטלה זכות, אפילו אזוי איז די תקנה אז דו קומסט נישט איז האסטו פארלוירן, כל מקום אינו כדן את הדין, כל מקום לכתחילה אין לנהוג כן, דהוה כדיבורא דחול. אך אם איכא דוכתא דנהיגי כן לא מחינן בהו, שיש מקום לומר דהוה כצרכי רבים, אך שהיא ענין מתמיה. בעצם האט שוין געזען אזוי פריער, דאס איז די רבש, מ'האט שוין געפרעגט פריער פון אנדערע, אז אויב דאס איז די צייט הייסט עס לצורך פאר אז מ'זאל קענען מאכן משא ומתן אדער לצורך זאל קענען ווייטער אנגיין געשעפטן און ביזנעס האט מען דאס פארשטאנען דאס הייסט צורכי רבים. להכריז יין, היינו להודיע שיש אצל פלוני ופלוני יין למכור, דאס זאל מען נישט, כזה מגן אברהם דווקא במקום ששכיח יין טבעי, המקום שאין יין מצוי כל כך, הוה הכרזה על יין צורך מצוה בשביל קידוש, מכל מקום אסור להכריז סכום מקח בכל גוונא, קענסט נישט אויסרופן די פרייז פון א cup פון וויין איז דאס און דאס און דאס, כנל בסעיף ג' בהגה, ווייל די חלק פאר מצוה איז נאר אז מענטש זאל וויסן וואו צו גיין, די פרייז איז שוין נישט צורך מצוה, און מען קען זאגן מען האט זיך גערעכנט נאך שבת, און אסאך מענטשן פארקויפן וויין, יא, די שמש צו אזעלכע זאכן. ורשל כתב דיחת קודם ברכי, ס'איז בעסער מ'זאל א מענטש זאל אויסרופן פאר ברכי, פאר שווערט שבת. ואם שכח להכריז עד אחר ברכי, לא יחס סכום מקח. זאגט דער הייליגער מחבר י ד. מי ששלחו לו שהוציאו בתו מביתו בשבת להוציאה מכלל ישראל. ס'איז דא איינער וואס לא עלינו, מ'האט אים געזאגט, מ'קומט אים זאגן יעצט אז מ'האט צוגעכאפט זיין טאכטער און מ'גייט זי מאנס זיין, און מ'גייט זי, זי גייט טון עבירות, אדער זי גייט מחלל זיין, זי גייט ווערן א גוי, אלע די מיני זאכן, איז מצוה לשום לדרך פעמיו ולהשתדל בהצלתה, ויוציא אפילו חוץ לשלש פרסאות, וואס דאס איז א גרויסע צד אייביג עס איז א דאורייתא י ב מיל, ואי לאו בעי, ואי לא בעי, I'm sorry, אויב די מענטש וויל עס נישט טון, די טאטע, עס מיינט נישט דווקא די טאטע, any מענטש וואס קען העלפן, איז בית דין גוזרין עליו אז ער מוז גיין לויפן אין שבת ראטעווען דעם מענטש. לאמיר זען צו דאס איז אייביג צו נישט. זאגט די הייליגע מחבר, משנה ברורה סעיף קטן נ ו, שהוציאה בתו, אוכלא דמילתא נקט, דהוא הדין רשאי לחלל שבת כדי להצילה מאיסור גדול, נישט דווקא נאר אז פון שהוציאה מביתו בשבת להוציאה מכלל ישראל, any גרויסע עבירה, ווייל די ס'גייט אריין די כלל וואס חזל זאגן אונז אז זאלסט מחלל זיין איין שבת כדי שלא יחלל שבתות הרבה, ווי בעצם שטייט עס אויף רפואה, אז מחלל איין שבת כדי די מענטש זאל נישט מחלל זיין אסאך שבתות, אבער hier דין דאס, ווייל די מענטש ווערט גייט ווערן א גוי, איז בין איך מחלל איין שבת כדי ער זאל נישט מחלל זיין אסאך שבתים, והוא הדין אחר רשאי לחלל שבת כדי להצילו מאיסור גדול, וכל זה מיירי שהוציא איין היד מביתו באונס, ועל כן התירו לו לשום לדרך פעמים ולהצילה, דאס הייסט מען האט זי ארויסגעכאפט דארט, ס'איז געווען א אונס, זי האט נישט געוואלט, דקיימא לן דמן אינו פושע. חייב לעשות איסורא זוטא כדי שלא יעשה חברו איסורא רבה, אבל אם פשע, זי איז געווען א יענץ חברה מאן און זי איז אפשר א פושע אין דעם, איז אין לו נבואה לחלל שבת עבירה, דהיינו אומרים לו, לאדם חטא שיזכה חברך, מען זאגט נישט די אין אומרים לאדם חטא, די זיי א חוטא כדי דיין חבר זאל ס'זאל אים גיין גוט זאל ער זאל נישט טון קיין עבירות, דווקא באיסור דאורייתא אבל איסור דרבנן, דאס על רב יש להקל לעבר כדי להצילו, אני איך האב עס געזען אז זיי זאגן אזוי נעמט מען אן אזוי ווי די על רבה אז א דרבנן איז מען יא עובר כדי להצילו, אפילו ס'הייסט אפילו ס'איז געווען א פשיעה. חוץ שלש פסאות, היינו, אף דיש בזה איסור דאורייתא לאיזה פוסקים, וידעין אם יצטרך לחלל שבת על ידי איזה מלמד ט' מלאכות, גם כן שפיר דמי, כאשר תמיר את הדת לגמרי, תחלל שבת ותעבור עבודת גלילים כל ימיה, אויב זי אויב זי וועט ווערן א גוי, וועט זי מחלל זיין א גאנץ לעבן, ואם יחלל שבת פעם אחת, נקרא איסורא זוטא נגד זה, אויף אייביג וואס זי גייט זיין אייביג עובר זיין אויף אלעס מן התורה. כז האבן געווארן צריך עיון הבת קטנה ורוצה להוציא מכלל ישראל אם יעשה אם יעשה הגדול חטא בשבילה דא קיימא לן אין בית דין מצווה להפרישה מסי בעצם איז אין בית דין מצווה להפרישה די קטן או דילמא מידי דהוה א פיקוח נפש מחלל את הקטן דאמרים חל עליו שבת אחת כדי שישמש שבת הרבה הכא נמי כן אדער נישט ואלי רבה דעתו להקל דאם לא ישתדל להציל די שעה גם כן בגדלותו אז די סברה איז טאקע אז איין שבת זיי מחלל איין שבת כדי זאל מחלל זיין אסאך שבתות, היינט קען מען עס משין כ ח סעיף י, בהגה ד איז שם, ומי שרוצה לאונסו לשיעבר עבירה גדולה, אין מחלל עליו שבת כדי להצילו, ואין סתירה לכאן, דארט קומט אויס אז מען זאגט נישט זיי עובר איין עבירה כדי יענער זאל נישט עובר זיין א גרויסע עבירה, דהתם, מיירי שרוצה לאונסו שיעבר עבירה פעם אחת, דארט רעדט זיך איין עבירה איינמאל, להכא אפילו אם היא עבירה גדולה כגון לעבור עבודת גלילים, אין צריך לחלל שבת כדי להצילו, דער מחלל שבת גם כן כעובד עבודת גלילים, איינער איז מחלל שבת אזוי ווי עבודה זרה, מה שאין כן כאן, תשעה ממרת ומחללת שבת לעולם. דעמאלט זאג איך, איז איין זיי מחלל איין שבת כדי זאל נישט עובר זיין אסאך שבתים. כוס כנסת הגדולה, די לחי זכות תתחין בשבת, נקם נקמת אביו מרוצחים, מותר איז מותר, ווייל די דין איז אז ס'איז דא א מצוה נקמה צו נעמען אויף איינער וואס וואס האט געהארגעט דיין טאטע, ותאמר ועל המגן אברהם ושאר אחרונים דהא לא עדיף משעת צורך מצוה, דאסור לילה חוץ לתחום אווירה, און אז מ'טאר נישט. okay, יעצט stop ט מען דא. א גרויסע גרויסע שכוח thank you so much. יא, שכוח.